Бисмиллах. Всё, баракаллаху фик. ХӀинца вай дӀайолалур ю-кх эфир. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, марханна, суьйренна лерина долу хьадисаш дуьйцуш вай мажлис дӀайолалур ю, Дала мукъалахь. ТӀаккха вай закат дуьйцуш дара-кх, закатан хьокъехь, цунах хьакхалуш долу сагӀанах лаьцна, боршах лаьцна. ТӀаккха вай ши мажлис дӀаяьхьира тахана вай, иншааллахӀ, иза дӀадерзош, и сагӀан дакъа, закатан дакъа дӀадерзош, цхьа мажлис йийр ю вай, цул тӀаьхьа вай кхечу дакъана тӀе дехьадевр ду вай, иншааллахӀ. Вай жайни чохь, вай Мухьаррар аьлла жайни чуьра доьшуш ду вай хьадисаш, Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату, къамел ду вай доьшуш дерг, цуьнан маьӀна доккхуш, цунах лаьцна хьахдеш доцу. ТӀаккха 605-гӀа долу хьадис ду шуна ас тахана доьшуш, кху тӀера дӀадоьллуш ду шуна вай. ТӀаккха кхузахь Делан Элчано Абу ХӀурайрага дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду хӀара: «سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله», элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ВорхӀ саг ву шуна, хоийла шуна, диц ма лойла шуна, дӀаязйойла аша, ворхӀ саг ву шуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала къематдийнахь шен ӀиндагӀ кӀела гӀоттор волуш. И доцург цхьа а ӀиндагӀ хир долуш дац шуна. Кхузахь кхечу хьадисехь билгал ма дала, Делан Ӏарш ӀиндагӀ ду хӀара. Делан Ӏарш ӀиндагӀ ду. То есть цхьа а хӀума хир дац ӀиндагӀ кӀел вала, малхах дӀалачкъа цхьа а меттиг хир яц цу дийнахь. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и меттиг ӀиндагӀ, цхьа ӀиндагӀ хир ду, иза Делан Ӏарш ӀиндагӀ ду. ТӀаккха оцу кӀелахьа дӀахьулор болуш нах бу боху. Малха, масала, хьан тӀебалийна хир бу, вайн ма-хаара, и шен йовхонца цхьаьна хьан тӀебалийна хир бу, тӀаккха йисте дуьнен тӀе гӀуьрттина хьан тӀебалийна хир бу иза. ТӀаккха цо мел вагор ву, и мел бовха хир бу хаьа кху вайна, Делан Элчан кхечу хьадисашкахь ма-дарра, цхьаболу нах шайн хьацарехьа голлал хьацар бахана хир бу боху цхьаберш. Цхьаберш гӀо дуьккъал хьацар бахана хир бу боху. Цхьаберш вортан тӀе кхаччалц хьацар бахана хир бу боху. Цхьаберш оцу хьацар дукха долуша цо дӀахьулдина хир бу боху. ТӀаккха и цо хӀун гойту, и дукха йовха хилар гойту цо цу дийнахь. ЧӀогӀа йовха хилар. Тахана вайна гина-кх 50 градус йовха хилча мел хуьлу вайна. Малх тӀебеана бац шуна, ша болччохь бу шуна догӀу 1000 километр, 1100 километрашкахь. Ткъа цундела оцу дийнахь цу ӀиндагӀий чӀогӀа мах хир бу боху ду иза. Цу дийнахь ӀиндагӀий чӀогӀа мах хир бу. Тахана а ду, масалан, ӀиндагӀ мах болуш. Тахана малхе латта ца лаьа цхьанне ур-атталла, масалан, хьо хьажда вахча, оцу малхехь целадина латтар чӀогӀа ницкъ хуьлу, масалан, боху вай. Целадина хьо малхехь леттича, йовха йолчу меттехь. А ойла е, тахана къематдийнахь цхьа а хӀума а доцуша, оха дуьнен тӀехь цхьа а хӀума доцуш, мел долу шаре дӀадехкина а долуша, малх хьан тӀебалийна, цӀаро воццуш ву-кх хьо доцца дийцича. Оцу дийнахь ӀиндагӀ карадо хьуна. И ӀиндагӀ ахь йина йолу Ӏамалш ю. Ахь йина йолу Ӏамалша хьуна оцу дийнахь ӀиндагӀ лур долуш ду. Ткъа и ӀиндагӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ ду. Царна юкъера ворхӀ саг ву шуна боху Делан Элчано, окху хьадисехь хьахвинарг ворхӀ саг ву, кхин а бу уьш. Уьш боцурш кхин а бу уьш, амма окху хьадисехь хьахвинарг ворхӀ саг ву. Иза имамун Ӏадил ву аьлла Элчано. Имамун Ӏадил, нийсо лелош волу паччахь ву аьлла цо. Имамун Ӏадил, нийсо лелош верг, иза Делан хьукам латтадеш, нехан хьакъ дӀалуш, нахана зулам ца деш волуш волу паччахь ву иза. ТӀаккха вайн ма-хаара, имам ма, бусулбанийн имам ма, иза Делан дин дӀахӀоттош ву. Демократи хӀоттош вац бусулбанийн паччахь. Я демократи хӀоттош бусулбанийн паччахь вац, я хуьлийла а дац. Цунаха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нийсо лелош волу паччахь ву аьлла. Бусулбанийн паччахь ву кхузахь вуьйцург. ТӀаккха бусулбанийн паччахь воцург вайн ма-хаара декъала хуьлуш вац. ТӀаккха Делан Ӏарш кӀелахь илла-билла хуьлийла дац. Масалан, кериста а волуша, иза даже справедливо нийсо лелош валехь а. ТӀаккха нахана зулам деш вац иза, нах бойуш вац иза. Нехан хьакъ дӀалуш ву иза. Иза цу юкъе вогӀуш ву. И цунна хӀунда хьахдина ду аша тидам бича, паччахь волуша нийсо лело атта доцун дера ду иза. Цунна хала Ӏибадат ду иза. Цунна гергахь, масалан, вайн гергахь, хӀумма доцуш волу саган гергахь атта ду и дийца. А тахана хьоьгахь паччахьалла хилча, хьоьгахь ахча а хилча, хьоьгахь даьхни а хилча, хьоьгахь латта хилча, хьоьгахь хьан куьг кӀелахь нах хилча, эцу меттехь цунна Делах кхера везаш хьал ду цигахь. Делах кхераш волу саг бен чекхволуш воцуш хьал ду иза. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна ву иза. «وشاب نشأ في عبادة الله». ШолгӀа верг иштта жима саг ву. Жима саг ву Делан Элчано, Делах кхерар тӀехь, Далла Ӏибадат тӀехь хьалакхиъна волу жима саг ву. Масала, хуьлу-кх тахана 15-ра ваьлла саг эр ду-кх вай. 15-ра ваьлла, тептар хьаделла дала хилла ваьлла иза. ШахӀват ду цунна, тӀаккха жима саг хуьлийла иза, я жима йоӀ хуьлийла иза, башхалла яц, молодой саг ву-кх иза. ТӀаккха къонах жима, иза Ӏибадат тӀехь хьалакхуьуш ву-кх иза. Наркотикаш тӀехь хьалакхуьуш вац иза, я зудаш тӀехь уьчу лелаш вац иза. Ӏибадат тӀехь ву-кх иза, жима саг. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Ӏарш кӀелахь хир ву аьлла къематдийнахь. Яра а хӀунда ду, тидам белаш, яра а хӀунда ду. Иза жима сага шахӀват долу зама ю иза. ХӀинца, масалан, 20 шо кхаьчча, 30 шаре ваьллачул тӀаьхьа, 30 шо кхаччалца, иза шахӀват хуьлу зама ю иза. ТӀаккха Делах кхера везаш зама ю иза. Бакъволу Делах кхоьруш волу саг, оцу меттехь Делах кхерар дӀатасавелла, жима волчу дуьйна дӀа Делах кхерар дӀатасавелла волу саг, и цу тӀехь дӀавоьдуш ву, хӀунда аьлча жима волчу хенахь Делах кхерарехь воккха хилча илла-билла хила везаш ву иза. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, хала долчу хенахь, яра цунна хала Ӏибадат ду шуна. Цунна хала Ӏибадат ду яра. Жимачу сагана хала ду иза. ТӀаккха иштта имаман ма-хиллара и хала нийсо лела. Цундела иза Делан Ӏарш кӀелахь хир ву аьлла. «ورجل قلبه معلق بالمساجد». Иштта кхоалгӀа верг ву хьуна Делан Элчано хьахийна, Маьждигаш дуй, маьждигашаха дог дӀахьаьрчина волу саг ву иза. Маьждигаха дог дӀалетта волу саг ву иза. Маьждиг доцуш ца мегаш волу саг ву иза. Маьждигехь бен ламаз ца далаш волу саг ву иза. Иза Делан Ӏарш кӀелахь хилалуш ву шуна. И маьждиг дезар дуй, ийман хилар билгало ю иза. И маьждигехь бен ламаз ца далар, и маьждигехь бен шен хан ца яккхалар, и маьждиге вочу са мукъадалар дуй, иза ийманан билгало ю иза. Иза ийманан билгало ю иза, Делан Элчано, алейхиссалату, Делан Ӏарш кӀелахь хир ву аьлла иза. Иштта виълогӀиг ву хьуна: «رجلان تحابا في الله، اجتمعا عليه وتفرقا عليه». Иштта яра ши саг ву хьуна боху вовшах везавелла, то есть виълогӀиг ву кхера. Ши саг ву хьуна вовшах везавелла аша Делан дуьхьа. Вовшах везавелла аша, اجتمعا عليه. Цунна дуьхьа, иза везар тӀехь вовшах кхета аша, иза везар тӀехь дӀаса а волу аша. ТӀаккха, масалан, вовшаха везаш ву аша, вовшах кхетачу хенахь везаш ву аша Делан дуьхьа. ДӀасавала веза-кх цу шине, масалан, джихаде ваха веза, сафаре ваха веза, хьажда ваха веза. ДӀасаволчу хенахь генахь валахь вовшах везаш ву-кх аша, доцца дийцича. Йистехь валахь, генахь валахь цу шине безам хийцалуш бац. ХӀунда бац? И Делан дуьхьа хилла дела. Маслахьат дуьхьа хилла бац иза. Я дуьне дуьхьа хилла бац иза. Я гергарлонна тӀехула хилла бац иза. Нанас денонна аьлла хилла бац иза. Иза Делан дуьхьа бусулба волуш ву аьлла. Бусулба волуш ву аьлла, цунна дукха везар ду иза. Иза «الحب في الله والبغض في الله» бохуш долу хӀума дуй, и ду яра. Делан дуьхьа везар, Делан дуьхьа ца везар. Вала вал бара олу цунах, и ду яра. Любовь и непричастность гӀазкхийн маттахь аьлча. Иза ду яра Делан Элчано, алейхиссалам. И нах буй, Делан Ӏарш кӀелахь хир бу аьлла. Делан дуьхьа вовшах безаш хилларш бусулба нах. «أشداء على الكفار رحماء بينهم» хилларш буй, уьш бу Дала Къуръан чохь хьахбинарш бу ерш. Керистачу шога а волуш, бусулбачу нахаца цхьаьна кӀеда-мерза а волуш. Вегуй иза ву, ерша сийлахьчу АллахӀ Дала шен Ӏарш кӀелахь хир бу аьлла. Иза виълогӀиг вара. «ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله». И пхиълогӀиг ву хьуна зудчо кхайкхина верг. Зудчо кхайкхина верг ву хьуна яра боху, хьан вола шена аьлла. ذات منصب йолуш йолу, таро йолуш, дикачу нехан а йолуш, хаза а йолуш йолу зудчо питане кхайкхича, шеца зина де аьлла, цо приворожить иза вича, я цо яза а йина, шена тӀеверзо хьаьжча, цо хӀун олу: «إني أخاف الله», олу цо. Со Делах кхераш ву, дӀаяллахь суна, олий. ДӀатотту цо иза. До Юсуф мо вара, алейхиссалам. Иштта доккху цо, ша зина кхайкхича, ша шеца юьстах вала кхайкхича, цо иштта жоп ло. Иза Делан Ӏарш кӀелахь хир ву аьлла. Цигахь мо ду хӀинца, дукхачу хьолахь боьрша саго лохуш ма хуьлу зуда. Муххале таро йолуш, даьхни долуш, хаза а йолуш, дика а йолуш, йолуш йолу зуда хьуна атта ма яций, масалан. ТӀаккха цхьа бахьана хилла-кх цунна, масалан, дегӀан лаам хьалабаьлла хилла цунна, я хьо хаза велла цунна, масалан, я хьан лелар хаза делла цунна, башхалла а яц иза. Эцу меттехь зуда тӀекхочуш хилуш ма дай, иштта меттигашкахь. Массо а хенахь дац иза. Дукхачу хьолахь боьрша саг ву зуда галйоккхуш верг, зуда тӀекхойкхуш верг. ТӀаккха кхузахь муххале Ӏункарне ду-кх. Ткъа и доллушехь, иза юхакхетта-кх и зуда. По идее, то есть юхакхетта-кх и саг. По идее, муха хила дезаш дара хӀинца? Иштта долу хӀума, предложение, от которого невозможно отказаться, олу-кх гӀазкхаша. И ду-кх иза, масалан. Амма акхо ша Делах кхерар хьала а даьккхина, эцу меттехь юхатоьхна-кх цо и зуда. Иза а Делан Ӏарш кӀелахь хир ву аьлла цо. Цул тӀаьхьа: «ورجل تصدق بصدقة أخفاها حتى لا تعلم شماله وما تنفق يمينه». ЯллогӀверг ву хьуна сагӀа лучу хенахь, ша сагӀа лучу хенахь, нахана цӀера хаза ма ца лелош, нахана гур дацара техьа бохуш ца лелош, цо лучу хенахь муха лора, цо حتى لا تعلم, аьтту куьйго сагӀа лучу хенахь, аьрру куьйгана а ца гура цунна боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. И хӀун бохург ду, ша лучу хенахь къайлахь лора бохург ду иза. Ша лучу хенахь къайлахь, оццул чӀогӀа къайладаьккхина, шен дегӀанна цхьайолу меженаш хаа ца луш. И луш долу сагӀа, масала. Иза Делан Элчано и чӀагӀдеш аьлла ду иза. Ткъа зудчунна ца хаьа, вешан ца хаьа, йишан ца хаьа,